Incipiamus. Ergo, nulla exercitia tibi facienda erant. Ergo, sume hunc librum, Familiam Romanam, et legamus capitulum quintum. Pergamus legere capitulum quintum. Ego legam. Hodie ego legam. Nunc hodie. Ergo, villa et hortus. Ecce villa et hortus Iulii. Iulius in magna villa habitat. Pater et mater et tres liberi in villa habitant. Iulius et Aemilia tres liberos habent, duos filios et unam filiam, non duas filias. In villa multi servi habitant. Dominus eorum, dominus servorum, est Iulius. Is, Iulius, multos servos habet. Ancillae quoque multae in villa habitant. Domina earum est Aemilia. Ea multas ancillas habet. Iulius in villa sua habitat cum magna familia. Pater et mater habitant cum Marco et Quinto et Iulia. Iulius et Aemilia in villa habitant cum liberis et servis et ancillis. Villa Iulii in magno horto est. In Italia sunt multae villae cum magnis hortis. In hortis sunt rosae et lilia. Iulius multas rosas et multa lilia in horto suo habet. Hortus Iulii pulcher est, quia in eo sunt multae et pulchrae rosae liliaque. Bene. Omnia bene? Bene. Optime. Ergo, nunc te interrogabo. Ubi habitat Iulius, Philippe? Iulius habitat in villa. In villa, optime. In villa magna habitat, optime. Ergo, Iulius et Aemilia et liberi in villa habitant. Habitant, optime. Ergo habitat est singularis, habitant pluralis. Bene, ergo, Iulius est dominus multorum servorum. Possumus etiam dicere, Iulius habet multi est nominativus. Multorum. Multorum genet. Bene, Iulius est dominus multorum servorum. Ergo, Iulius habet, quid habet Iulius? Iulius habet multos servos. Multos servos. Multos servos. Exemplum. Cornelius habet unum servum. Unum servum. Hoc modo scribam. Expecta. Expecta. Eo aperire. Hoc. Nunc. Iulius. Non, dicebamus. Cornelius habet unum servum. Unum servum est casus accusativus, nonne? Accusativus. Singularis an pluralis? Unum servum est? Singularis. Singularis, optime. Accusativus singularis. Alterum exemplum. Iulius habet 100 servos. Iulius habet 100 servos. Possumus etiam dicere multos servos. Est casus, multos servos est casus accusativus Pluralis. Optime, accusativus pluralis. Pluralis, optime. Iulius habet multos servos. Bene. Nunc videamus. Iulius et Aemilia, Iulius et Aemilia habent unam filiam. Unam filiam. Est casus? Accusativus singularis. Optime, accusativus singularis. Bene. Nunc, Iulius et Aemilia non habent duas filias. Duas filias. Est casus? Accusativus pluralis. Accusativus pluralis. Optime. Nunc videamus. Videamus, videamus. Syra habet unum lilium. In horto sunt rosae et lilia. Syra habet unum lilium. Est accusativus singularis. Accusativus singularis. Quid est accusativus pluralis? Unum lilium, Multa lilia. Quomodo? Lilios. Lilia, multa lilia. Accusativus pluralis. Bene. Unum lilium, singularis, multa lilia, pluralis. Bene, satis est. Ergo, quid dicebamus? Nunc, Iulius et Aemilia in villa habitant cum Iulii. Cum Iulii? Cum Iulia. Iulia. Iulia, Marcos. Cum Marco. Marco. Cum Casus accusativus. Bene, casus accusativus. Nunc videamus casum ablativum. Casus ablativus. Bene. Ergo, Iulius habitat, Iulius et Aemilia habitant cum Co. Cum Marco, est longum, Marco, cum Quinto, Marco et Quinto et Iulia. Bene, Marco et Quinto et Iulia. Et ergo, videamus. Est longum. Marco cum Quinto et Iulia. Quomodo possum inserire? Ecce, Marco, Quinto et Iulia. Bene, est casus? Marco, Quinto, Iulia. Ergo est casus? Ablativus. Ablativus, optime. Cur est casus ablativus? Quia hic cum est cum ablativo. Nonne? Ergo, dicamus, ablativus singularis an pluralis? Singularis. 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 Marco et Quinto et Iulia. Bene, nunc Iulius et Aemilia habitant cum Liber et Ser et quid aliud? Ah, et Ancilla. Ecce, videsne? Hanc sententiam, Iulius et Aemilia habitant cum. Iulius et Aemilia habitant cum. Cum. Liberis, cum liberis, ignosce, cum liberis et servis et ancillis. Ablativus, ablativus pluralis. Pluralis, optime. Ergo, casus accusativus, casus ablativus. Bene. Ergo, possumus pergere. Pergamus. Ecce, nunc adsum. Ergo, lege, quaeso. Aemilia femina pulchra est. Ergo. Julia non est femina pulchra, neque pulcher, pulcher. Pulcher est nasus eius, et foedus est. Sed foedus est. Foedus. Intellegis, nasus, bene. Pergamus. Syra, quae bona ancilla est. Nasum magnum et foedum habet. Julius est vir Aemiliae, feminae pulchrae. Julius Aemiliam amat, quia ea pulchra et bona femina est. Est. Aemilia Iulium. Aemilia Iulium virum suum amat et cum eo habitat. Pater et mater liberos suos amant. Iulius non solus, sed cum Aemilia et cum magna familia in habitat. Optime. Gratias. Ergo, Aemilia femina pulchra est. Syra non est femina pulchra, neque pulcher est nasus eius, sed foedus est. Syra, quae bona ancilla est, nasum magnum et foedum habet. Iulius est vir Aemiliae, feminae pulchrae. Iulius Aemiliam amat, quia ea pulchra et bona femina est. Aemilia Iulium virum suum amat, et cum eo habitat, et cum Iulio habitat, eo Iulio. Pater et mater liberos suos amant. Iulius non solus, sed cum Aemilia et cum magna familia in villa habitat. Bene. Ergo, omnia intellegis? Bene? Aemilia. Ergo, Aemilia est femina pulchra. Syra non pulchra, sed foeda est. Syra est femina foeda. Nasus Syrae non est pulcher. Ecce, hic est imago Syrae. Ecce nasus Syrae. Num nasus Syrae pulcher est? Non, nasus Syrae non pulcher est. Nasus Syrae foedus est. Rosae sunt pulchrae, lilia sunt pulchra, sed nasus Syrae non est pulcher. Bene? Bene. Ergo, Syra habet magnum nasum, nasum magnum et foedum. Iulia est... Foedum, bene se habet. Foedum. Ergo. Intelligisne vocabulum, intelligisne pulcher? Bene. Ita. Ergo, hortus Iulii pulcher est. Rosa est pulchra, lilium est pulchrum. Aemilia est femina pulchra. Sed Syra non est femina pulchra, Syra est femina foeda. Nasus non pulchra, sed foeda. Pulchra, foeda. Sunt vocabula contraria. Pulchra, foeda. Pulchra, foeda. Bonus, malus. Probus, improbus. Pulcher, foedus. Pulcher est contrarium atque foedus. Bene? Bene. Ergo, nasus est magnus et foedus. Nasus Syrae. Sed Aemilia est femina pulchra. Iulius Aemiliam amat, quia ea, quia Aemilia, est femina pulchra et bona. Pater et mater liberos suos amant. Iulius non solus, sed cum Aemilia et cum magna familia in villa habitat. Ergo, Iulius non solus habitat, Iulius habitat cum multis liberis et cum multis servis, non solus. Bene, possumusne pergere? Bene. In villa sunt duo ostia. Perge. Ecce in margine. In the margin. In margine. Semper necesse semper legere quod scriptum est in margine. Ergo, hic videmus in margine imaginem ostii et fenestrae. Ecce ostium et fenestra. Ergo, in villa sunt duo ostia. Lege, quaeso. Ostia. Ostia. Door? Yep, door. Yeah. In villa sunt. Bene, bene. In villa. Lege, quaeso. In villa sunt duo ostia. Ostium magnum et ostium parvum. Villa duo ostia et multas fenestras habet. In villa Iulii magnum atrium. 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 Est cum impulvio. Quid est impulvio? In eo est aqua. Ergo quid est in impluvio? In eo est aqua. In atrio nullae fenestrae sunt. Nullae fenestrae sunt. Bene, gratias. Ergo, in villa sunt duo ostia. Ostium magnum et ostium parvum. Villa duo ostia et multas fenestras habet. Accusativus pluralis. Villa habet duo ostia. Accusativus. Et multas fenestras. Accusativus. In villa Iulii magnum atrium est, cum impluvio. Ergo, hic est atrium. Ecce in libro est atrium. Et impluvium est in atrio. Hic habeo imaginem. Expecta. Tibi volo monstrare hanc imaginem. Ergo, ecce villa Romana. Est villa antiqua. Ecce villa Romana. Hic est atrium. Hic est atrium. Et impluvium est in atrio. Ecce, impluvium in atrio est. Bene? Bene. Hic est impluvium. Ergo, quid est in impluvio? In eo est aqua. Aqua, bene, non est in hoc impluvio. Sed ecce in imagine. In hac imagine aqua est in impluvio. Bene. Ergo, quid est in impluvio? In eo est aqua. In impluvio est aqua. In atrio nullae fenestrae sunt. Non sunt fenestrae. Nullae fenestrae sunt in atrio. Omnia bene? Possumusne pergere? Bene. Pergamus. Etiam peristylum. Etiam peristylum magnum et pulchrum in villa est. Peristylum est vocabulum Graecum. In villis Graecis et Romanis magna et pulchra peristyla sunt. Est impluvium in peristylo, id non in perstylo, sed in atrio est. In peristylo parvus hortus est. Optime, optime. Ergo, etiam peristylum magnum et pulchrum in villa est. Hic est peristylum. Ecce imago peristyli. Peristylum est vocabulum Graecum. In villis Graecis et Romanis magna et pulchra peristyla sunt. Ergo, hoc est peristylum. Peristylum. Estne impluvium in peristylo? Id. Quid est id? Id impluvium. Non in peristylo, sed in atrio est. Ergo, Iulius, is est dominus meli, is, Iulius est dominus meli, id, id est impluvium, non in peristylo, sed in atrio est. In peristylo parvus hortus est. Bene? Bene. Bene. Ergo, interrogatum, ubi est impluvium? Impluvium est in atrium. In atri? A. Atria. Atria. Non atria, sed atriis. Ergo, atrium est vocabulum neutrum. Atrium est vocabulum neutrum. Ergo, impluvium est in Atriis. Atriis, atriis est pluralis, ablativus pluralis. Ergo, in atrio, in atrio. In atrio, ita. Ablativus singularis. Impluvium est in atrio. Bene. Et ubi est aqua? Aqua est in? Aqua est in impluvio. In impluvio. Optime. Ergo, in villis Romanis et in villis Graecis, ablativus, sunt atria et peristyla. Et in atris sunt impluvia. Bene. Bene, bene. Ergo, hic in margine scriptum est etiam. Hic scribam, expecta. Expecta. Hic in margine scriptum est: etiam peristylum magnum et pulchrum in villa est. Etiam peristylum. Significat peristylum quoque. Peristylum quoque. Etiam peristylum significat peristylum quoque. Non possumus, non dicitur quoque peristylum, sed peristylum quoque. Exemplum, etiam Philippus. Etiam Philippus significat Philippus quoque. Bene. Non dicitur quoque Philippus, sed Philippus quoque. Ergo, etiam Marcus, videamus. Etiam Marcus puer est. Numero aliter possumus dicere. Ecce. Etiam Marcus puer est. Quomodo aliter possumus dicere? Aliter? Ergo, etiam Marcus puer est. Significat Marcus quoque puer est. Bene. Etiam medus servus est. Significat medus quoque servus est. Sive? Bene, bene, bene. Ultimum exemplum. Etiam Creta insula est. Ergo, quid possum scribere? Aliter means in another way. Ergo, Bene. Quomodo aliter possumus dicere etiam Creta insula est? Creta quoque insula est. Creta quoque. Quoque insula est. Optime. Creta quoque insula est. Non quoque Creta, sed Creta quoque. Ergo, quoque Creta insula. Non, videamus, non dicitur non quoque Creta, Sed non quoque Creta, sed Creta quoque. Bene? Minime. Bene. Videamus hoc modo. Creta quoque, quoque Creta. Ergo, pergamus. In villa sunt multa cubicula. Quintus? Cubicula. Perge, in villa sunt multa cubicula. Quintus in cubiculo parvo dormit. Dormit. Estne magnum cubiculum Marci? Id quoque parvum est. Iulius et Aemilia in cubiculo magno dormiunt. Bene, ergo, intellegisne cubiculum? Bene. Optime. Ubi dormiunt servi? Servi ibi. I, id est ei, sive servi. I quoque in cubiculis dormiunt. Dormiunt. Suntne magna eorum cubicula? Ea non est, non magna est, non magna sunt, et multi servi in unum cubiculo dormiunt. Etiam ancilla muta in uno cubiculo dormiunt, neque ea magna cubicula habent. Optime, optime. Ergo, in villa sunt multa cubicula. Quintus in cubiculo parvo dormit. Estne magnum cubiculum Marci? Id quoque parvum est. Id est cubiculum Marci, id quoque parvum est. Id neutrum. Iulius et Aemilia in cubiculo magno dormiunt. Ubi dormiunt servi? I, servi, quoque in cubiculis dormiunt. Suntne magna eorum cubicula? Ea non magna sunt, et multi servi in uno cubiculo dormiunt. Etiam ancillae multae. Id est, etiam, quid est etiam multae ancillae? Aliter. Ancilla quoque. Ancilla quoque in cubiculo. Ancillae quoque multae. Etiam ancillae multae, ancillae quoque multae. Est idem. Optime. Ergo, etiam ancillae multae in uno cubiculo dormiunt. Neque eae, neque ancillae eae magna cubicula habent. Omnia bene? Bene. Pergamus. Aemilia in peristylo est. Estne sola? Lege, quaeso. Aemilia sola non est. Liberi cum ea in peristylo adsunt. Iulius abest. Aemilia sine viro suo Iulio in villa est. Ubi est Iulius? In oppido Tusculo est et Aemilia, sed cum servis quattuor. Bene, ergo, ubi est Aemilia? Aemilia in peristylo est. Estne sola Aemilia? Aemilia sola non est. Liberi cum ea in peristylo sunt. Liberi cum Aemilia sunt. Aemilia non est sola. Iulius abest. Aemilia sine viro suo Iulio in villa est. Ergo, Aemilia non cum Iulio est. Aemilia est sine Iulio. Sine, cum sunt vocabula contraria. Exempla. Probus, improbus. Pulcher, foedus. Sine, cum. Sunt vocabula contraria. Ergo, Aemilia non est cum Iulio, Aemilia est sine Iulio. Non cum Iulio, sed sine Iulio. Ubi est Iulius? In oppido Tusculo est, sine Aemilia, sed cum servis quattuor. Cum quattuor servis. Ergo, Iulius est in oppido Tusculo cum quattuor servis. Bene? Bene. Ergo, te interrogabo. Estne Aemilia femina pulchra? Estne Aemilia femina pulchra? Aemilia femina pulchra est. Aemilia femina pulchra est. Recte dicis. Syra, estne Syra, etiam Syra, etiamne Syra femina pulchra est? Syra non Non pulchra. Non pulchra, sed Sed foeda. Foeda est. Ita, Syra est femina foeda. Sed cur? Cur Syra femina foeda est? Syra habet. Syra habet Nasum. Nasus. Habet nasum. Magnum. Nasum magnum et foedum. Et foedum. Nasum magnum et foedum. Bene. Ergo, videamus. Num Iulius solus est? Iulius non solus, sed quattuor servi. Iulius est cum quattuor servis. Bene, ita. Hic sibi Iulius non solus, sed cum Aemilia, cum magna familia in villa habitat. Bene. Sed nunc Iulius est cum quattuor servis. Optime. Quod, non, videamus. Ubi est atrium? Est in villa. In villa, optime. In villa est atrium. Bene. Suntne fenestrae in atrio? Sunt fenestra? Ita, suntne fenestrae in atrio? In fenestra non sunt, in atrio non sunt fenestra. In atrio non sunt fenestrae, optime. Nullae fenestrae sunt in atrio. Quid est in... Aspecta. Bene. Ah, ecce. Ergo, nunc Philippus adest. Ergo, quid dicebamus? Ah, ita. Quid est in atrio? In atrio est pis. Piscis? Piscina? Piscina. Non est piscina. Ecce, homines natant. Philippe. Atrium. Est impluvium. Impluvium. Ita. Homines natant in piscina. Homines non natant in impluvio. Ecce, habeo aliam imaginem, expecta. Ubi est? Ah, hic est. Hic est imago. Videamus. Ah, hic est alterum impluvium. Ecce villa, ergo aqua est in impluvio. Bene? Bene. Aqua in impluvio est. Sed homines natant in piscina, sed non natant in impluvio. Ergo, ubi est aqua? Aqua est? In impluvio. In impluvio, ablativus, optime. In eo est aqua. Bene. Ergo, in villis Graecis et Romanis magna et pulchra peristyla sunt. Ubi dormit Quintus? Ubi dormit Quintus? Quintus. Spectas de fenestra. Bene, ergo, ubi dormit Quintus? Quintus dormit in cubicula. Cubiculo. In cubiculo, optime. Cubiculum, vocabulum neutrum. Ergo, Quintus dormit in cubiculo, casus ablativus. Marcus quoque dormit in cubiculo. Cubiculo. Ita, num Marcus dormit in cubiculo magno? Marcus non dormit in cubiculo magno. Sed in cubiculo? Parvo. Marcus in cubiculo parvo dormit. Ergo, etiam Quintus dormit in cubiculo parvo. Ergo, Marcus et Quintus dormiunt in cubiculo. Pluralis. Pluralis. Cubiculis. Cubiculis. Ergo, Marcus dormit in cubiculo. Marcus et Quintus dormiunt in cubiculis. Servi dormiunt in cubiculis. Ah, sed multi servi dormiunt in uno cubiculo. Bene. Ergo, servi dormiunt in uno cubiculo magno. Etiam ancillae multae dormiunt in uno cubiculo magno. Ubi dormiunt Iulius et Aemilia? Iulius et Aemilia dormiunt in cubiculo magno. In cubiculo magno, optime. Ergo, villa habet multa cubicula. Multa cubicula habet. Unum cubiculum, multa cubicula. Bene, nunc ubi est Aemilia? Aemilia est in peristylium. In Lo. In peristylo, optime. Peristylum est nominativus et accusativus. Peristylo est casus ablativus. In cum casu ablativo. Ergo, Aemilia est in peristylo. Aqua est in impluvio. Iulius est in oppido Tusculo. Ergo, estne sola Aemilia? Estne Aemilia sola? Aemilia non est sola. Sed cum? Iulia et Quintus et Marcus. Et cum quin? Cum Iulia, cum quin? Quintus. Cum Quinto. Cum Quinto et Marco. Et Marco. Ita. Cum ablativus. Cum, cum ablativo. Ergo, Aemilia est cum Iulia, cum Marco et cum Quinto. Num Aemilia est cum Iulio? Aemilia non est cum Iulio. Sed Aemilia est? Sine. Est sine Iulio. Sine Iulio. Aemilia est sine Iulio, optime. Ergo Iulius, ubi est Iulius? Non est in peristylo cum Aemilia. Ubi est Iulius? Iulius est in Tusculo. In oppido Tusculo. Num Iulius solus est? Iulius non est solus, sed cum. Cum? Quattuor. Cum quattuor ser... vos. Cum ablativus. Servis. Cum quattuor servis, optime. Servos est accusativus. Iulius habet 100 servos, accusativus. Sed hic Iulius est cum quattuor servis, cum servis, ablativus pluralis. Optime. Videamus. Bene, pergamus. Aemilia cum Marco, Quinto Iuliaque in peristylo est. Lege, quaeso, Philippe. Est pagina, haec pagina. Ecce. Aemilia? Aemilia imperat? Non, paulo cum Marco. Aemilia cum Marco, Quinto Iuliaque in peristylo est. Iulia rosas pulchras in horto videt et ab Aemilia discedit. Iam Iulia cum Aemilia non est. Aemilia eam non videt, quella in horto est. Optime. Ergo, Aemilia cum Marco, cum Quinto Iuliaque, et Iulia, et cum Iulia, in peristylo est. Iulia rosas pulchras in horto videt et ab Aemilia discedit. Ecce. Philippe, Iulia, hic est Aemilia, hic est Iulia, Iulia ab Aemilia discedit. Ab Aemilia. Ab, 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 ab. Ab, away from. Hoc modo dicitur Anglice. Vide in margine. Iulia cum Aemilia est, Iulia ab Aemilia discedit. Bene? Ab Aemilia. Ab cum ablativo. Ab Aemilia. Iam ea cum Aemilia non est. Iam Iulia cum Aemilia non est. Aemilia eam non videt. Aemilia Iuliam non videt. Puella in horto est. Ergo, Aemilia imperat. Lege, quaeso. Aemilia imperat. Marce et Quinte, Iuliam vocate. Marcus et Quintus Iuliam vocant. Iulia, veni! Sed Iulia eos non audit neque venit. Bene, ergo Aemilia imperat: Marce et Quinte, Iuliam vocate. Vocate est imperativus. Vocate est imperativus. Imperativus, sed est pluralis. Ergo, exemplum. Marce, voca Iuliam. Voca singularis. Marce et Quinte, Iuliam. Vocate. Vocate, vocate. Voca est singularis, vocate pluralis. Est imperativus. Ergo, Marce et Quinte, Iuliam vocate. Marcus et Quintus Iuliam vocant. Iulia, veni! Sed Iulia eos non audit neque venit. Iulia pueros non audit neque venit. Iulia pueros vocat. Lege, quaeso. Marce et Quinte, venite. Venite. Hic multae rosae sunt. Pueri Iuliam audiunt neque ab Aemilia discendunt. Quintus, carpe rosas. Iulia rosas carpit et cum Quinto rosis ex horto venit. Bene, ergo. Iulia pueros vocat. Marce et Quinte, venite! Veni singularis, venite pluralis. Ergo, Marce, veni. Marce et Quinte, venite. Alterum exemplum. Nescio. Iulius. Salve, Mede. Iulius. Salve, salvete, Mede et Dave. Salve singularis, salvete pluralis. Veni singularis, venite pluralis. Imperativus. Ergo, pueri Iuliam audiunt, neque ii neque pueri ab Aemilia discendunt. Quintus imperat. Carpe rosas, Iulia. Carpere, carpere rosas, ecce. Hoc modo. Optime. Carpe rosas, Iulia. Iulia rosas carpit et cum quinque rosis ex horto venit. Optime. Cum quinque rosis, non cum una rosa, sed cum quinque rosis. Accusativus. Bene. Nunc, Iulia in horto est. Optime ita. Iulia in horto est. Iulia ex horto venit. Bene. Ecce, lege quod scriptum est in margine. Iulia in horto est, Iulia ex horto venit. Ex horto. Ex cum ablativo. Pergamus. Iulia imperat. Vide, mater, videte, pueri. Videte rosas meas. Iulia laeta est. Rosae eam delectant. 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 Optime. Aemilia. Ecce puella. Ecce puella. Ecce puella pulchra cum rosas. Cum rosis. Rosis pulchris. Verba Aemilia Iuliam delectant. Delectant. Marcus. Rosae pulchrae sunt, puellae sine rosis pulchra non est. Verba Marci Iuliam non delectant. Aemilia irata. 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 Tace, puer improbe, Iulia puellae pulchra est, cum rosis et sine rosis. Optime. Ergo, Iulia. Vide, mater, videte, pueri. Vide est imperativus singularis. Videte imperativus pluralis. Hic est bonum exemplum. Vide, mater, videte, pueri, videte rosas meas. Iulia laeta est. Rosae eam delectant. Rosae Iuliam delectant. Aemilia. Ecce puella pulchra cum rosis pulchris. Rosis pulchris est casus ablativus. Ablativus, optime. Quia cum est cum ablativo. Hic. Ergo, puella non cum una rosa pulchra, sed cum quinque rosis pulchris. Bene. Verba Aemiliae Iuliam delectant. Marcus. Rosae pulchrae sunt. Puella sine rosis pulchra non est. Num Marcus puer probus est? Marcus non probus, sed improbus. Est, ita. Marcus dicit, puella sine rosis pulchra non est. Puella pulchra est cum rosis, sed sine rosis non est pulchra. Verba Marci Iuliam non delectant. Aemilia irata. Tace, puer improbe, Iulia puella pulchra est, cum rosis et sine rosis. Bene. Ergo, Philippe, hic faciamus finem scholae. Ad te mittam epistulam et videbis exercitia facienda. Gratias tibi ago, et mox inter nos videbimus. Vale! Vale!